Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, class. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. How are you today? I'm good. Fine, Miss. Fine, Miss. Alhamdulillah. I hope we always healthy and happy, and don't forget to still using mask if you want to go anywhere. And okay, before we start our lesson today, please anyone help me to be pimpin doa buat teman-temannya, please. May I, Miss? Okay, Anissa, sure. Before we start our lesson, pray begin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Okay, thank you, Anissa. So, in the previous meeting, we already speak about this descriptive text. So now we want to talk about procedure text. And so before we start our lesson today, please turn on your camera if your connection is stable, because I want to take attendance list, please. Okay, I will screenshot for bukti kalau misalnya kalian masuk. So siapa aja yang nggak masuk hari ini? Wulandari belum join, Miss. Wulandari aja. Selain Wulandari siapa lagi? Wulandari aja ya? Kayaknya Wulandari aja deh, Miss. Okay, thank you Medita for answering my questions. So now allow me to share screen our material today. So today we want to talk about procedure text. Nah, hal yang mau kita pelajari hari ini pertama is about definition, yang kedua about social function, lalu ada generic structure, language features, and then there are two tugas buat kalian hari ini. Tapi sebelum kita bahas tentang apa itu procedure text dan semua yang ada di sini, saya mau kasih tahu dulu tujuan pembelajaran yang akan kita capai hari ini. Supaya kalian tahu nih apa sih yang akan kalian dapat setelah mempelajari tentang procedure text ini. So, what is procedure text? Nah, buat kalian nih, pas dengar kata procedure text tuh apa sih yang ada di benak kalian? Ada yang bisa kasih tahu saya nggak? Miss Medita want to try. Oke, Medita, sure. Procedure Apa text itu procedure text? teks yang memberitahu tentang cara membuat sesuatu, bukan, Miss? Ya, oke. Baik, bagus Medita, makasih. Selain Medita, ada yang mau jawab lagi nggak? Apa sih procedure Saya, text? Miss. Oke, Ana. Itu teks yang berurutan, Miss. Oke, benar juga, Ana. So, sebelum kita mengetahui secara rinci dan lebih detail apa sih procedure text, saya mau kalian dengar video yang akan saya tayangkan sekarang. Hello friends! Today we will be learning how to write a procedural text such as a recipe. You may be wondering, what is a procedural text? Procedures are written to teach or instruct the reader how to do or make something. What kind of procedural texts are there? There are manuals which show you how to use something such as a new computer. Recipes are another example of a procedural text that teach you how to make something, typically food. There are also tutorials on many types of things such as how to make a craft. When writing a recipe, you have to start with a goal or purpose, which is to explain how to do something. Next, you have to list the ingredients and materials needed. Finally, you need to list the steps to make the recipe correctly using transition words such as first, next, and finally. Let's start with our purpose. I know the purpose of a recipe is to give a set of instructions to prepare a certain food, dish, or drink. Now we need to list our ingredients for my favorite food, cupcakes. Finally, we must list the steps in the correct order so that our recipe comes out right. I wouldn't want them to come out wrong. I am going to make sure I use transition words and precise words that explain my directions well. Thanks for stopping by to learn about writing a procedural text and growing as a learner. Don't forget to share. Oke, udah ya. Jadi dari video yang tadi bisa diambil apa sih definisi dari procedure text itu? Nah, procedure text is the text that explain or help us to make or use something. Jadi procedure text itu merupakan teks yang menjelaskan atau membantu kita bagaimana membuat atau menggunakan sesuatu. Nah, dalam procedure text ini ada social function-nya. Social function dari procedure text is to describe how something is completely done through a sequence of series. Jadi kayak menggambarkan bagaimana sesuatu dilakukan secara tuntas melalui rangkaian ke rangkaian lainnya. Dan there are three generic structure of procedure text. First is goal, secondly material or ingredients, third steps. Nah, in the first one is about goal. Goal is something to achieve. Maksudnya, pada bagian ini menuliskan apa tujuan dari langkah-langkah yang akan dibuat atau hasil akhir yang akan diwujudkan pada
text procedure tersebut. Nah, lalu yang kedua ada material atau ingredients. It's thing we need to achieve the goal. Maksudnya, pada bagian ini tuh dijelaskan apa aja alat dan bahan dalam proses membuat sesuatu yang what we want gitu, seperti apa yang kita inginkan, atau apa aja keperluan yang harus dipersiapkan sebelum memulai langkah-langkah yang dibuat. Lalu yang terakhir ada steps or activities to achieve the goals. Maksudnya, step ini merupakan langkah-langkah atau urutan-urutan dalam melakukan sesuatu yang ingin dicapai. Dan pada bagian ini, langkah-langkah itu harus urut, jadi nggak boleh ngacak. Jadi antara step 1, step 2, step 3-nya tuh harus benar-benar berurutan, nggak boleh ngacak-ngacak gitu, class. There is any questions? No, Miss. Okay, thank you, Medita. So, next, there is example of generic structure. So, from the text that already Medita read before, anyone can help me to find where the goals, where the materials, where the step. Anyone can help me? Faradisa, can I try, Miss? Faradisa, sure. The goal of this text, how to make avocado juice, Okay. and then the material or ingredients, till using milk, Yes. and then steps from how to make till lastly ready to drink. Okay. Let's check your answer. So, yes, you are good. The next, there is language features. In procedure text, there is 3 language features. The first one is use adverbial of sequence of or using temporal conjunction. For example, atau contohnya, itu ada first, second, third, and last. Lalu yang kedua, use command or imperative sentence atau kalimat perintah. Contohnya seperti put the noodles on the blah blah blah, cut the onion blah blah blah, wash the tomatoes blah blah blah. And the last one is using action verbs. For example, make, take, boil, cook. So, sampai sini ada yang mau bertanya? No, Miss. Okay. The next one, there is a text about step. The adverbial of sequence of the sentence is first, second, then, after that, and finally. So the next one, using action verb. The first one is mix, second one add, stop, let, mix, take, shape, let, and fry. So the next one is using imperative sentence. Mix the flour, add margarine, take the gas out, fry in medium heat is imperative sentence atau kalimat perintah. Gitu, class. So the next one, dari material yang saya sampaikan di awal sampai sekarang, ada yang mau ditanyakan? Nggak ada, Miss. Oke, kalau nggak ada, sekarang saya ingin memberikan tugas yang pertama. Di sini ada teks how to make perkedel tempe. So, sebelum kita jawab pertanyaan selanjutnya, please di screenshot dulu ya, supaya bisa dilihat lagi nanti buat jawab pertanyaan selanjutnya. Udah di screenshot? Sudah, Miss. Okay, thank you. So now, choose the best answer based on the text above. The first question, which statement is true about the instruction? Anyone can help me? Which? May I, Miss? Yeah, sure. Wulandari ya? Yes, the answer for number 1 is Yeah. C. We fold to flatten the shape of tempe. Okay, Wulandari. We will lock your answer. So the number 2, what is the main ingredients of the perkedel tempe? Anyone can help me? Medita want to try, Miss. Okay, Medita, sure. The main ingredient of the perkedel tempe is tempe, Miss. Okay, we'll lock your answer. Thank you, Medita. The next one, number 3. When we add the egg in making perkedel tempe. May I, Miss? Sure, Anissa. The answer is A. The tempe and shape the tempe. Okay, thank you, Anissa. We'll lock your answer. And we are checking soon after all of this already keisi ya, class. So, number 4, what is the generic structure of the text? The generic structure of the text are Miss, goal, materials, Okay. and then steps. Okay, thank you. So, the last one. Who want to answer? What is the social function of this text? Faradisa, Miss. Okay, Faradisa. The social function of this text is A. To inform the readers about how to make perkedel tempe. Okay, thank you for answering. So now let's check your answer. Okay. Number 1, Wulandari. Which statement is true about the instruction? Jadi Wulandari jawabannya C.
we forked to flatten the shape of tempe. Ya, ini benar. Jadi, mana sih kalimat yang benar dari instruksi di bawah ini antara A, B, C, sama D? Nah, yang paling benar itu C, we forked to flatten the shape of tempe. Oke, thank you Wulandari. And number 2, what is the main ingredients of the perkedel tempe? Tadi jawabannya Medita ya? Jawabannya A, tempe. Yes, that's true. Jadi the main ingredients of perkedel tempe itu tempe ya, kelas, bukan perkedel tempe. Karena perkedel tempe itu hasilnya. Kalau tempe itu bahan-bahan sebelum jadinya perkedel tempe gitu. So, the next, number 3, jawabannya Anissa. When we add the egg in making perkedel tempe, jawabannya A, ya benar. Between we mash the tempe and shape the tempe. And number 4, what is the generic structure of the text? Tadi jawabannya Nurul, goals, materials, and step. Ya, benar. Jawabannya goals-nya itu yang how to make perkedel tempe, materials or ingredients-nya itu yang 150 gram tempe until 1 cup vegetables oil for frying. Nah, yang terakhir step-nya itu yang instruction-nya, yang firstly, secondly, after that, then, and finally itu merupakan step-nya. Benar, Nurul. Thank you. So, the last one is Faradisa. What is the social function of the text? Yes, benar Faradisa, A, to inform the reader about how to make perkedel tempe. Ya Kak, ingat-ingat ya, pokoknya social function dari procedure text ini untuk memberitahu kepada pembaca bagaimana sih cara membuat, di sini konteksnya membuat perkedel tempe, atau bagaimana sih menggunakan sesuatu. Nah, itu tuh merupakan social function dari procedure text. Until here, any questions? No, Miss. It's No, crystal Miss. clear. Okay, thank you. So, the next, there is LKPD 2 atau latihan 2 buat kalian. Ini PR ya, kelas. Jadi, PR-nya itu adalah membuat or make a procedure text about how to make a food, record it, and upload your video in YouTube. Jadi, tugasnya itu saya minta kalian buat bikin procedure text yang simple-simple aja. Misalnya kayak membuat jus atau membuat apa gitu. Nah, nanti kalian record, terus kalian kasih tahu juga kayak misalnya bahan-bahannya apa aja, terus nanti gimana cara pembuatannya. Nah, itu di record, abis itu videonya di-upload di YouTube. Nah, upload text-nya itu di link yang ini, nanti saya share PPT-nya ke grup kelas, nanti kalian bisa langsung klik aja linknya. Nah, nanti setelah kalian klik linknya, ada 2 kolom. Kolom yang pertama itu nanti kalian isi dengan teks procedure text yang udah kalian udah kalian tulis. Jadi kayak how to make apa misalnya. Nah, itu kan ada teksnya kayak yang tadi nih, kayak yang perkedel tempe ini. Kan kayak gini, nanti kalian copy ke kolom yang pertama gitu, kelas. Nanti di kolom yang kedua, kalian taruh link YouTube video kalian yang udah diupload di YouTube. Nah, linknya itu ditaruh di kolom yang kedua gitu. Nah, deadline-nya itu 1 minggu dari sekarang, jadi hari Jumat malam deadline-nya ya, kelas. Until here, any question? It's Crystal? Not Yes, Miss. Yes, Okay. Miss. Crystal clear. So, now we are already finished for our material today. Anyone can help me to kasih tahu ke teman-teman nih sekelas, ada nggak sih yang kalian dapat dari materi yang saya berikan hari ini? Anyone, please? Can I, Miss? Yes, sure, Faradisa. Jadi procedure text adalah teks yang menjelaskan atau membantu kita bagaimana membuat atau menggunakan sesuatu. Lalu fungsi sosial procedure text itu untuk menggambarkan bagaimana sesuatu dilakukan secara tuntas melalui suatu rangkaian-rangkaian. Lalu yang terakhir itu struktur teks dari procedure text. Ada 3, yaitu goal, material atau ingredients, dan step. Oke, thank you Faradisa. Berarti kalian udah ngerti semua nih ya sama materi yang saya berikan hari ini. Semoga kalian bisa ngerjain tugasnya dengan baik dan benar ya. Jangan lupa jaga kesehatan, still using mask when you want to go outside. Kalau misalnya nggak punya kepentingan di luar, mendingan nggak usah kemana-mana dulu. Karena saya lagi sering banget dengar kabar duka dari kanan kiri rumah saya. Jadi kita benar-benar harus bisa jaga diri. Oke, kelas? So, sekian dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Miss. Thank you.